ini kalian bisa mendapatkan ranking dua antara tiga itu kalian bisa mendapatkan. Nah, langsung aja yuk daripada kelamaan. Nice. Aku berdoa mudah-mudahan dapat kucing teman-teman. Nah, bahan-bahannya, maaf ini tadi nggak keinginan bahannya. Bahan-bahannya ada air dan ada handuk untuk mengeringkan kolaknya ini. Handuk dan tadi wangi. Nah, yuk kita buka. Aku teman-teman nggak ingat. Udah lupa. Ini maaf ya, ini tuh ada selatik-selatiknya gitu kayak apa gitu. Nah, akhirnya kebuka juga dengan dari tadi. Selatik. Nah, ini masih ada banyak ini juga kan kayak surprise gitu. Emang surprise ya. A few moments later. Seperti ini teman-teman dalamnya. Iza keluarin dulu ya satu-satu. Okay. Ada kalungnya. Terus ini ada bukunya. Ini ada dinamakan siapa gitu. Ada kalung. Ada sisir. Ada jepit. Jepitnya. Terus ada ininya deh, kolaknya yang satu lagi ada kayak kertas gitu
Ini udah agak pink. Kita kelas satu-satu. Ini sih tadi sih kayak gini ya. Ya, sekarang kamu udah. Alhamdulillah dapat kucing. Saya ingat banget tau teman-teman, kucing itu aku dari dulu, dari belum ada aku kepingin. Ini rambutnya berantakan, kita keringkan dulu ya. Kayak gini tuh. Yeay. Kan pasti berantakan mana gitu ya. Ini emang agak susah teman kalau disirinya, sebenarnya sih misalnya kering, tapi karena biar halus biar bisa buat mainan, jadi kita lebih baik sekarang aja ya. Dia itu masih lemas tuh lihat. Halo, penasaran. Kasih sini dulu ya. Oh ini masih ada. Tuh benar-benar biar nggak ada airnya gitu teman. Ya biar gitu. Karena masih berantakan. Sebenarnya sih aku tuh mau kepengen dari dulu ini. Terus aku ternyata nemu ini di toko mainan. Terus aku itu deh. Aku dulunya itu nggak pernah itu sih apa sebenarnya ya. Aku sih dulu sih pernah nggak pernah ketemu ini. Ini aku baru ketemu pertama kalinya. Udah dulu ya teman.